Déi 13. Editioun vum Science Festival gouf an der Stad an der Abtei Neimënster am Natur Musée organiséiert. Hei hu ronn 40 Klassen u verschidden Atelieren deelgeholl a weekends war de Festival fir Famill a Kanner op. Wann dir selwer eng Kéier um Festival wëllt deelhuelen, déi nächst Editioun ass eréischt an zwee Joer am November 2023. Ëm déi 10.000 Visiteure kommen all Joers op de Science Festival an d'Stad. Dëst Joer war et an der Abbaye Neimënster an am Natur Musée, wou wärend 4 Deeg all méiglech Workshops ugeboude goufen. Déi zwee éischt Deeg waren exklusiv fir d'Schoulklasse reservéiert. Hei waren natierlech och Schüler aus dem Escher Jongelycée dobäi, deene mär dann och mat der Kamera iwwer d'Schëller gekuckt hunn. Grouss blo Glitzeren hei dra man mat der Pinzett an jo lo musse mer do weider goen. Mär krute Saache mat Feier gewisen, also sou Showen, wéi ee mat Feier ëmgeet an esou. Wéi een Atelier war dann däi Liblingshaut? Den éischten, wou mer missten eng Stad bauen. Mer missten sou mat sou kleng Holzstécker misste mer eng Stad maachen an halt sou kucken, wann een, wann et reent, wéi vill, also wat dat op d'Natur sou mécht sou. War ganz cool, ech hu vill nei bäigeléiert. An dësem Workshop stoung natierlech déi aktuell Situatioun am Fokus. Mär hunn hei d'Sprëtzen a mir mussen de Leit eng Sprëtz dra maachen, déi däerfe vaccinéiert ginn. Also déi, déi net däerfen, déi ënner 12 an déi, déi eng Intolerance hunn, däerfen net, natierlech net vaccinéiert ginn. An déi, déi 65 Joer erop hunn, kréien e Stär, well se Prioritéit hunn. D'Idee vun dësem Festival ass natierlech, déi Jonk a manner Jonk fir d'Wëssenschaft ze begeeschteren. Hei kënnen d'Fuerscher an de Publikum zesummen experimentéieren a kommunizéieren. Den Theme fir d'Workshops an de Showexperimenter ginn hei keng Grenze gesat. Ob Plastikverschmotzung am Mier, DNA, selwer en Impfstoff entwéckelen oder nach wéi de mënschleche Verdauungssystem funktionéiert, op all déi Froen kritt een hei eng Äntwert. Am Ganze sinn iwwer 40 verschidden Ateliere proposéiert ginn. An deene meeschten ass et natierlech drëms gaangen, selwer ze experimentéieren. E richteg gelongenen an interessante Festival also, an et däerf ee scho gespaant sinn, wat eis bei der nächster Editioun erwaart.